nos tabata importante, manera nos a bisa, pa prepara un documento cu a base no solamente di kico den campaña bo ta sinti ta necesario pa e comunidad, pero cu a base di e realidad di e comunidad aki nos ta fiha un vision pa e proximo 25 añanan. Boso, pueblo y nos tabata testigo cu durante hopi gobernacion bo ta pone plannan bo dilanti pa 4 aña, no ta logra nan, otro gobierno ta bin of e mesun gobierno ta bin cu un coalicion diferente, plannan trai plannan trai plannan ta wordo traha p'e mesun problema, pero e dolor mes, e realidad dje problema ta keda pasobra nunca bo tawata tin un plan a largo plazo. Y esey ta e razon pakico nos a pone nos cabesnan hunto y manera nos a bisa e dia ey mas o menos 2 siman di tempo, awe nos por anuncia cu ayer anochi den Conseho di Partido aya na San Nicolas nos a practicamente aproba cu algun cambio cu ta bin ainda durante dia di awe y mañan den e programa pa dje forma ey desde e weekend aki, e siman aki, final di siman aki, riba tur nos plataformanan di partido nos lo tin nos programa, caminda cu nos ta invita e pueblo di Aruba pa lesa esaki, e plan Nos Aruba 2025 pa 2050. E ta un plan bastante ambicioso, no ta un programa di gobernacion, ta un plan di campaña caminda cu nos ta pone no solamente, y esey ta e diferencia grandi cu nos a haci, y bos ta scucha nos tambe durante e ultimo lunanan aki ta bezig cune, cu no solamente nos ta identifica e problema y e dolornan den nos comunidad, pero nos ta bin cu solucionnan pragmatico cu por wordo ehecuta sin preocupa kico cierto gruponan por pensa den comunidad, pasobra nan ta puntonan cu por ta ta touch nan di cerca, cu por ta ta trece cierto preocupacionnan, pero cu na final di dia bo ta purba di crea un maneho cu ta general, cu ta trece bienestar general pa e comunidad aki, cu ta hiba e nivel di bida di cada conciudadano di pais Aruba, pa por tin un igualdad den nos comunidad di e forma y e calidad di bida cu nan ta hiba. Y p'esey nos ta menciona y nos a drei e programa aki, e curason di djele ta rond di 3 punto specifico, cual ta nos pensionadonan. Nos a para y nos ta e prome partido a traves di e plataforma Nos Pais caminda cu nos a bisa ya caba for di aña pasa cu e situacion di nos pensionadonan, ora niun hende tabata papia cu nos pensionadonan, ora 21 miembro di parlamento no tabata reconoce dolornan cu tin di nos pensionadonan, ora cu ningun partido a bay bishita y conversa cu ningun instancia na Aruba, nos tabata papiando cu OPA, nos a reuni cu OPA na por lo menos 3 ocasion na un forma oficial, nos a bishita SVB, nos a papia cu AZV, nos a papia cu diferente instancianan den nos comunidad, cu gremionan comercial, dunadornan di trabou, ariba e plannan pa soluciona e dolornan di nos pensionado aki na Aruba.